Ja sam bila u aranžu, Dobro večer, dobrodošli na promociji knjige Čuvar svetih humki autora Miše Vujovića. Osobito mi je zadovoljstvo što imamo večeras prisustvo samog autora. Jedna od koncepcija samog centra Spona je upravo negovanje našeg srpskog identiteta. Ova knjiga je toliko suptilna, a opet jaka, bukvalno razobličava naš odnos prema našim potomcima i upravo nas stavlja u jedan kontekst, nažalost, jedne surove zapuštenosti značaja naših predaka koji su živote dali za slobodu i za slavno ime srpskog roda koje je dalo toliko života za našu otadžbinu. Jedan od tih aspekata borbe i negovanje sećanja na naše ratnike obuhvata i ovaj prostor današnje Republike Makedonije, iako je akcenat na groblje u Solunu, dakle Zejtinlik i čuvaru groba gospodina Mihajlovića. Ja sam spontano, slučajno ili namerno bio nedavno u Crnoj Gori, upravo u oblasti Grblja između Budve i Tifta, odakle je Mihajlovićevo poreklo, dakle Crna Gora sa svim naravima, osobenostima življa, čojsko držanje, specifičan oblik našeg bića. U ovoj knjizi prepoznajem i ono što je možda čitaocu nevidljivo. To su one margine, to su one tako divne konsekvence koje vidi se da gospodin Vujović ne samo što piše, već je to i proživeo, duboko osetio na svim prostorima gde srpsko biće prebiva, živi, nestaje, stvara se i spontano možda zadiri današnju aktuelnu situaciju u Matici. Ja ne bih da puno svoje impresije iznosim, osobito mi je zadovoljstvo što je gospodin Vujović tu, Srpske krajine do Kosova i Metohije. Osnivač emisije, kasnije zadužbine manastira Hilandar u Beogradu, na čijem je čelu prve 3 godine. Osnivač je Princip prese i prestižnog časopisa Srbija nacionalna revija. Za novinarski rad i višestruko je nagrađivan. Dobitnik je zlatne značke Kulturno-prosvetne zajednice Srbije 2009. za nesebičan, predan i dugotrajan doprinos širenju kulturnih vrednosti. Oženjen je Rankom sa kojima Tamaru i Natašu, živi i radi u Beogradu. Objavio 8 vekova srpske duše, Crnja i Gora, Maskiranje istine i Gospodar gladi. Gospodine Vujoviću, dajem vam reč. Hvala. Dame i gospodo, braće i sestre, dobro večer. Zadovoljstvo mi je što sam večeras u nekada carskoj prestonici, iz onog vremena kad smo bili veliki i dostojanstven narod. Ova knjiga je upravo podsjetnik na ono što smo bili, na ono što pomalo čili iz našeg
pamćenja na jedno slavno, viteško vreme, na vreme kada se srpski narod jednim velikim podvigom vratio među velike svetske narode. Glavni junak, čuvar sećanja na to veliko vreme, Đorđe Mihajlović, pamti i opominje. Da ne stanemo u moru zaboravljanja, čemu smo, nažalost, skloni. Knjiga Čuvar svetih humki govori o glavnom junaku koji predano skoro 60 godina neguje sećanje na te ratnike seljake koji su ljubavlju prema otadžbini i viteštvom u opancima, skoro goloruki, u to vreme zadivili ceo svet. Izgleda to pomalo i nestvarno iz ove naše pomalo unižane perspektive, iz perspektive u kojoj smo državu sveli na teritoriju, a narodno stanovništvo. Ja se neću baviti aspektima. Nezahvalno je da ja kao autor govorim o svom delu. Film i slika govore više od 1000 reči, pa vam predlažem prvo da pogledamo film, da pogledamo tu ličnu priču jednog malog čoveka i njegovog velikog dela, koga sam ja lično nedostojan, jer Đorđe Mihajlović je autohtoni etnički Grk koji je usvojen od Đura Mihajlovića, drugog čuvara srpskog vojničkog groblja. Ja to nisam naveo u knjizi, ali evo, pošto je ovo malo društvo i drago mi što ste došli, žao mi što vas nema više, ali Hristovo stado je uvijek bilo malo i uvijek nisu bili oni koji su, uvijek masa nije bila vredna nego mali i odabrani. I Đorđe Mihajlović svojim predanim odnosom prema tom viteškom vremenu srpskog naroda i negovanjem tog sećanja je zaslužio da mu odamo, eto, bar tu malu počast, da ga uokvirimo među ove stranice, da zabeležimo jedan trajni zapis kroz ovaj film o njemu i njegovom predanom životu i radu. I istovremeno smo pokušali da paralelno kroz arhive, kroz dokumentaristiku ispričamo zašto je on tu i šta on to pamti, a što mi, nažalost, polako zaboravljamo, jer mi se čini da smo mi kolektivno skloni da favorizujemo tuđe vrednosti na uštrb sopstvenih. Nije. Dobro, pročitat ću vam pesmu koja mi je ova draga gospođica Dragana dala da pročitam na ovaj skup. Zove se Bez domovine. Misao nas jedna ranom zorom budi. Misao nas jedna celog dana prati. Misao nam jedna noću tišti grudi. Da li otac pati? Briga jedna zorom kao dželat nas budi. Briga jedna vazdanu stopu nas prati. Briga jedna svu noć nagriza nam grudi. Je li živa mati? Žudnja jedna zorom u osvit nas budi. Žudnja jedna vazdanu srcu skrivena. Žudnja jedna noću saziže nam grudi. Šta li radi žena? Strah nas jedan zorom ko opelo budi. Strah jedan nas goni s pomračenim vidom. Strah jedan nam noću mržnjom puni grudi. Sestre su pod stidom. Bog nas jedan zorom kao truba budi. Bogom jednim svaka nalita je čaša. Bogom jednim krišom plaču naše grudi. Gde su deca naša? Samo jedanput će odgovor dati. Preko reke krvi i mostom lešina domu svome stižeš i gde gleda mati s nevericom svog sina. Bravo. Dosta dobro.
Stojite, galije carske, sputajte krme moćne, gazite tihim hodom, opelo gordo držim u doba jeze noćne nad ovom svetom vodom. Tu, na dnu, gde školjke sam umoran hvata i na mrtve alge tresetnica pada, leži groblje hrabrih, leži brat do brata, Prometeji nade, apostoli jada. Zar ne osjećate kako more mili, da ne ruži večni pokoj palih četa? Iz dubokog jaza mirni dremeš čili, a umornim letom zrak meseca šeta. To je hram tajanstva i grobnica tužna za ogromnog mrca, ko naš beskrajna, tiha kao ponoć vrh ostrvlja južna, mračna kao savest, hladna i očajna. Zar ne osjećate iz modrih dubina da pobožnost raste vrz voda prosuta i vazduhom igra čudna pitomina? To velika duša pokojnika luta. Stojite, galije carske, na grobu braće moje, zavijte crnim trube. Stražari u svečanom popelu nek otpoje tu gde se vali ljube, jer proći će mnoga stoleća ko pena što prolazi morem i umre bez znaka, i doći će nova i velika smena da dom sjaja stvara na gomili raka. Ali ovo groblje, gde je pogrebana ogromna i strašna tajna epopeje, kolevka će biti bajke za vremena gde će duh da traži svoje korifeje. Sahranjeni tu su nekadašnji venci i prolazna radost celog jednog roda. Zato grob taj leži u talasa senci između nedra zemlje i nebesnog svoda. Stojite, galije carske, buktinje nek utrnu, veslanje umre hujno, a kad opelo svršim, klizite u noć crnu, pobožno i nečujno, jer hoću da vlada beskrajna tišina. I da mrtvi čuju huk borbene lave, kako vrućim ključem krv penuša njina u deci što klikću pod okriljem slave. Jer tamo, daleko, poprište se žari ovom istom krvlju što ovde počiva. Ovde, iznad oca pokoj gospodari, tamo, iznad sina, povesnica biva. Zato hoću mira, da opelo služim bez reči, bez suza i uzdaha nekih, da miris tamjana i dah praha združim u stupnjevu muku doboša dalke. Stojite, galije carske, u ime svesne pošte, klizite tihim hodom, opelu držim, kakvo ne vide nebo jošte, nad ovom svetom vodom. Plava grobnica, Milutin Bojić. Od Zastavnikovića.